Бүгүн аан дойдуга тулалыыр эйгэ уонна дойдуга эколог күнэ бэлиэтэнэр. Онтон Амма оройуонугар уһун кыһын кэннэ икки ыйдаах ырааһырдыы биллэриллэн турар. Маныаха улуус баһылыгын дьаһалынан анал хамыыһыйа тэриллэн, нэһилиэктэринэн сылдьан бэрэбиэркэ үлэтин ыытар. Нэһилиэктэргэ сыбаалканы олбуордааһыҥҥа, бөх тоҕор сирдэри аҕыйатарга сыал-сорук турар. Ол инниттэн нэһилиэк дьоно-сэргэтэ субуотунньуктары тэрийэн, олорор дьиэлэрин, үлэлиир тэрилтэлэрин улуустарын бөхтөн-сыыстан ыраастыыллар. Сылын аайы буоларын курдук улуус үрдүнэн ыраахды ыйа биллэриллэн дьон-сэргэ субботниктарга тахсар. Самаан сайыны көрсө аан дойдутааҕы айылҕа харыстабылын күнүгэр сөп түбэһиннэрэн, тэрилтэлэр учаастактарынан арахсан үлэни сынньалаҥы дьүөрэлээн күннэрин туһалаахтык атаардылар. Бүгүн именно бэс ыйын биэс күнүгэр биһиги нэһилиэк дьаһалтата дьаһал таһааран турабыт. Манна Амма нэһилиэгэ уопсайынан 16 холбоһуктаах тэрилтэлэр сыырылыы сирдээхтэр. Закрепленный. Кыл аайы так ыраастыыллар, күһүн эмиэ ыраастыыллар. Бүгүн биһиги бу холбоһуктаах тэрилтэ Федор Потапов культура киинэ баар, Амма нэһилиэгин дьаһалтата үлэһиттэрэ бааллар, налоговайдар бааллар, экологиялар бааллар. Уонна ким психологический центр диэн уосай түөрт таха киһи таххаммыт бу хвалка кытыыты ыраастыы диэбит. Былырыыҥҥы сылы кытта тэннээн көрдөххө, нэһилиэнньэ ыраастык олорорго кыһаллар буолла. Былырыын сорох уопсай дьиэлэр тастара бөҕөнөн туолан бэйэтэ туспа сыбаалка курдук эбит буоллаҕына, быйыл хомунуу үлэ барбыта көстөр. Маннык былааннар бараллара үчүгэй. Бу нэһилиэк аайы тэрилтэлэр бары таххаллар, дьоннор бары таххан үлэлииллэр. Онон бу кирбитин-хаппытын хомунабыт. Кистэл буолбатах тыаҕа тахсан сынньаныы ханна баҕарар баар. Ол кэнниттэн барытын ыһан-тоҕон, тулалыыр эйгэбитин буортулуубут, киртитэбит. Мустубут бөҕө көрөн киһи дьиксинэр, сонньуйар. Анал бөх тоҕор сыбаалка баарын үрдүнэн тоҕо бэйэбит кэннибититтэн хомунарбыт, ыраастык туттан, дьаһанан олорорбут кыаллыбатый? Онон ыраастаныы ыйдарыгар хас биирдиибит көхтөөхтүк кыттан, бэйэ бодотун тарынан, олорор сирбит ыраас буоларыгар дьулуһуохха. Мария Иванова, Рустам Пудов, Саха телевидениетэ, Амма.